kethe parpik ajok hemrit kanahokdun. Ex MAC Pator Phangcho ahin chomangkan kepadopon. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Borgan rongsopi along Jangmipo niphai 25 pen niphai 28 an karlitang atum aphan karhi mate chomangkan kepadopon. Chomangkan lake thireng vangreng ajutang monit akai isi along pirthe along amahang thektang lote arnisi ke thijang nangkok. Lasonsi kithi kejangtang atum aphan karhi pen ha Chomrongme Chomrongso pen Chomrongsopi an kepalidunji aphan chomangkan kepadoponlo. Lasonsi alanglitum kabor-ipon pen anparta hem isi adon arat kedo-an cherap chetodunsi atirim atum aphan karhipon padolo. Lapen laso karhipon aphai lake bang 20 an atum aphansi karhipon pusi terekam atum pen nangthan nangpachinidun. Bangso ajaimek along Duar Amla local EM Prabhat Chandra Taro tame nangchetongdun. Lasonsi kampi arni sitame ahin ahin pen tame ser athon sitame 70 an nangpalidun. Lasonsi hadak arat atum sitame pining laso chomkan kebi abangke kedamtang ningkan 25 aphrang pen pining kebi abangke ahin ahin pen nangkachetongdun sitame ongdung amuluk nangchetongdunsi nimso kerung pen chenglok chong kachingnang lapen kaprek kaprek asai sitame mesen pen nangkan nangpaklangdunlo puta nangthandun. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Nangchetongdun pen havar aphan koson kopi than? Ha, kechengsi nangtum kadokave channel atum aphan sitame neli ahin pen kero pajirlo. Nangtum ladak neli constituency, mate Duar Amla arat constituency lo hedi. Karbi Anglong Autonomous Council kechengsi constituency lo. 1 nong Duar Amla constituency pulo. Ladak constituency angkang along Borgaon arong dak Phangcho ahem mate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council tikhitang abarim alangli Pator Phangcho akehai lapen Abong Sorkar Phangcho akehai ahem pini alangtum chomangkan, so abang. Ta pini kanpi angdeng lo, si nelitum nanghumrilo, pen ning arong ulo, homosti arat atum aphan tame kadokave aphan chetong longpo, pen penang an ahamphang sitame Duar Amla homosti pen abahira, constituency pen abahira sitame penang an ahamphang atum nangchetongdun do, alangtum aphan chingki chethan longlo, anuttin pen tame chibirta long ason lo, pen ning arong ulo, kadokave ilitum Karbi jutang, lahai chomangkan pu ilitum Karbi jutang, non anta kachinghon thek, ilitum chibirti thek, pen arong aje kedo thek pu abangke ahok. Mo jutang seta ilitum Karbi akhei la-an suse chethe ding lang ring lang. Laso jutang ring tik ilitum Karbi akhei ta ring lang pusi ning thelo. Lapen ahok pini ason son nangtum ladak birta nanghumri, ladak Phangcho ahem chomangkan abirta nanghumri abangke nangtum channel atum aphan anta neli ahin pen kero pajirponlo. Lapen ahok lo, ladak chomangkan along kedorde phuphe ke konane dokok tahai mimi. Non pu an ke kedorde pini pu alam ke neli arjulongle lang. Tame ahemphu atum sitame un-an chibirti, alangtum chibor-ilo. Laso atengsi ilitum chomangkan pulo tangte, konane dorde phuphe ke konane dochedi tahai mimi. Setame non pu an ta kadokave ta aning arong pro kekan kadokave sitame chepate dun, chepate ke pulo, chom chom kekandun sitame kekandun chepate atum tame nimarli risomar atum kadokave aphan thekdun longlo. Pen sarmar sarpimar atum tame aning kereng dun kethan dun, dhuidi atum chengthip dun, kuchipi atum kelun, lunsepi atum kelun, kadokave angton neli ning sampit. Lasi laso mo aphrang sitame ilitum Karbi akhei dotik ke lahai apurbo ke, lasi lahai jutang ke ilitum pivirvedet nangji pusi kadokave nangtum channel hoi pen Karbi arat atum aphan tame neli ahin pen choningri. Nijang Karbi Anglong Jangmipo niphai 27 arni lakha 7 Kopili constituency keparlo Mekbi Hidi Teron arong along tomon kethe menmen kevang ajok hemrit kanahokdun rinti. Monit atum ke kaile chobocheji pusitame hemrit kenangsot. Lasonsi non lapuson apor ahut ke hem jongsi dolongle pulote kosonlo, lapen konatsi kedampo, lapen ke labangso ahem along monit keso ta do, lapen ke ahem along sopinso atum ave, along kaprek adim alongsi sai kachongdat alongsi do. Kesung kepho atum mekri bupro pen KAAC kachari akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Kopili constituency MAC akehai Pawan Kumar Rai aphan nangrap vektha pu kesung kephovek ahem asor pen mekri bupro pen choningri pon. tu pulo sar. Majok an kasiksak osomar pen do thai ave, thak thai ave, pinso atum ta bang ha kahilung ta dam et. Itum Matiron rong ave hija sorik lo netum ke. Keng te ho. Hinui et lo. Amat nangrap tu lo ho. Sar atum.